seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? That bass line is... We're getting even more interesting notes in the song. Come now. There's no cause for panic. This one might make for a worthy opponent. Oh, we got more of that shot. That's cool. We got a lot more of that shot. Might you have a moment to speak further? It's so good. Okay. That's the transition to the taco. It really is. Shut up. Shut up. It really is. Amazing. Yo. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Last Told we ya! come to the land you call the New World. My home. Tural. That was the one prediction I had. Feeling good.
Summer 2024. Hopefully June. Is this man about to come? Hold on, let me check the settings. What? It wasn't. It was 720, not 1080. Heartbreaking. This man out here to sell merch. They're like, he's got to run. I bought the baseball cap, I'm not gonna lie. 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバル、いよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。Because they made you think it was going to be Green Mage, and it was clearly artist the entire time, or Pictomancer or whatever. It's so obvious. They're very good at that. X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信をご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずあります、ね。already looking at monitors. 見てます、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Can we just talk about how that is insane and yet completely charming? よろしくお願いします。Man just already starts reading comments. Bless his sweet soul. ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。Does Jesse speak Japanese? 公演の通訳パートナーは、リード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。Kate, hey! Here comes our translator. どうぞよろしくお願いします。
Hey! And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi P says. さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイツさんね、 I like that she's wearing the ちょっと Warrior 色 of 々作業 Darkness. がね忙しくて Very 講 cute. 師にバトンタッチだったんですけど、どうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. It's not weird. さてさて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム夢のようなファンフェスワクワクをお届けする2 Would 日 you 間、 call them そ big の幕 fat 開けは僕の tacos? 基調講演からスタートします、その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course... Hold on, 拡張 you パッケ can't ージ see. 黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 The newest information on our expansion Dawntrail. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発 Are 売 we 日出る gonna んだろう get なと a 思ってい Quetzalcoatl? ると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、 I don't know. スケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. なんで慎重かというとですね、皆さんよくご Could be 存知か Tri と Talk. 思いますが、 That's a good call. 今月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. Okay. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward Let's to. go! 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。That's not even a job name. さあ
僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。 Let's go. Let's go. It's just Realm. It's just straight up Realm. What is this song? I love how the ice and the rocks and it looks painted. It doesn't look like a magic effect. That's so cool. Pictomancer, yeah. Thank you. Damn. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawntrail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか。 Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが。Yeah, at Las Vegas FanFest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい、ピクトマンサーはですね、Sure, okay. FFXIV に唯一登場したジョブになってます。Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、技を使うというジョブでした。Mojo In DC. FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー In chat, Mojo DC just wrote Realm Reborn, and I hate that I know that Koji has made that the title of a quest. It's absolutely going to be the title of a quest, and I hate that. I hate that. 攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. I don't want to put that on Kate. I'm going to say Koji. I have to believe Kate's better. And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが。さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. How dare you? っていうのをちょっとやめてもらっていいですか? People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Yoshida could have done this. Yoshi P could have done this. いや、さす I'm が going で to しょ call him out on this. If I get the chance to interview him, I'm calling him か out. わいいの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。
See, this wouldn't be a good look on me. Strongly disagree. The crowd disagrees too. 一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. It's just Realm. It's just straight up Realm. I'm absolutely here for it. 確かにすごいな。 My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. So I can use the brush weapon I have. という専用の武器を使います。Oh wait, no, that's for mages. Black And they mage. have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で Stop reading chat, Yoshida. Stop. So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. ジョブクエストの開始位置はグリダニアとなっております。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。 So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawntrail. Cool. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. I'm excited for では that. 続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates Aether Poor in their woman, it just has brush to. to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. Right. ファイナルファンタジー14では相対 That's す how you る beat 敵 Ultros. に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます。 But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。 We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますがもちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。 Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています。 And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party.
サポートジョブというわけではないので、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 Look at the spell effects. I love the spell effects in this. They're like what you normally get, but painted over. It's great. I love this. Like it doesn't. That didn't look like the rock. Looks like it's painted rock. Big fan. The ice looks painted. It's cute. Cute spell effect.はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be It'd be fine. amazing if he was like, no, artists only. 言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です。 If you're not good at art, we don't recommend this for you. It's not. It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. We'd actually prefer if you don't play this job. If you have no artistic talent. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイン They're トに called duplicates? So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know. Then what was Go-Go? If Realm was a duplicant, what it was Go-Go's job called? But in German. In German, though. But at the time, is Mimic still Mimic in German? Was in fact duplicating your enemies. That's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくて、いろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとすると、どうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので、今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね、14のドイツ語版では今書かれているように、どちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。
However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. 今後また新たな FF シリーズ So で that's like a moving forward with all Final Fantasy thing, 今 huh? 回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますので、ミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget What do you the know old that name. we don't This know? is a choice we Yoshida. made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and What do you mean future? we hope you'll What you enjoy the mean? new name. What you mean by や that? っぱりこうシリーズね、歴史が長いとこう発展していく中で、当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後にな Why って would that be それを important 拡張しようとする unless? と噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性 If とか I get a 6 remake, I may 発展性ということを cry. 考えた時に変更しなければいけないという For タイ like ミング tears が of ある joy. というのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けて You can't expect this man to move on. He spent 25 minutes talking about the cheeks on a Lalafell. Just let him cook. Let him do his thing. So let's move on to the Story of never mind. Dawntrail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. Wuklamat. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど。I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあそれしかないですよね。そうですね。まあじゃあ気にしないで先進みましょう。Don't worry about it. この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。And there will of course be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. その王位継承レースというからには他にも候補者います。Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition.
今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かった、じゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。It'll be coming out on January 16th. That is my Twitch channel's さす anniversary. がにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの Tune 日で in, 倒れている kids. の Tune で in. 厳しいので、中1週明けて、リリースさせていただきます。Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて、皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tural. こちらエオルゼアの Yo, 全 new 体 map? 図ですね。三大洲 This is の the 西 shit I'm here 方に位 for. 置する巨大な大陸です。 New world maps. So on the map, you'll Oh, this is see the same that one we it got is to before. the Never mind. west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、 Although, And on the left is what we've shown you so far. oh, son of a bitch. で今回 Did you see Mericidia? It was over there. It was over that way. 南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tural is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. So we're going to North America. 14の世界地図はこのようになってお There's ります。 Mericidia. So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to Tural. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tural actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tural. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. We 今回の冒 must 険はこのトライ fight オラを中心に Gilgamesh ト on ラ that ル大 bridge. 陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tural will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tural. I'm sorry, 南 Greg. 北文 Greg. 化的な統一感というのは、My bad. ある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。
There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tural that will change the story significantly, so you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. So more like で Stormblood. は新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。So we saw some of this before. Music. I know I'm gonna enjoy this expansion. The music is great so far. Yo, we get a straight up Wild West. What is that logo in the background? Stop. So are they? That's, I was about to say, is that oil? But that you saw the blue steam coming up. So there's a cerulean, like, interesting. Interesting. Yo, what is that? Oh, the new lighting. This area is gonna look great. That's what I'm saying. It'll look great when I'm not watching a stream and I actually get to play it. かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Bro, what? You can't just drop this shit. What the hell? What is this expansion? 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、ちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。Solution 9? We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、
まあ、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tural. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。So this has been constructed by a totally different civilization than Tural. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すいません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあもう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。The name is from Final Fantasy X. Any mental image you might have had for Dawntrail right now. すいません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除した It's also limit break in 9? Is that true? Like I said, we can't really show you Solution specific 9 is the objects Dane's in this attack. setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。So this is under it, I imagine? こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。And this area is called Heritage Found. もう謎しかないですね、これね。It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。There seems to be a steam-powered train. まあしかもこれアートワークですけど、手前と奥とで異なったね文明が混ざっているように見えますが、こちらは一つのエリアの中 I guess I was wrong. There's no solution 9 and 10. And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけちらちらお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. Based on 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリア Based on the design, it doesn't appear to be Allegan. 助かります。So I'm You'll just assuming have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. Sure, ま sure, ず sure. 1枚目。もうまあこれまでね、黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマー帝国っぽいイメー Because ジ they were に harvesting 見えなくもないんですけど、ちょ ceruleum. っと違いますね。It looks a little bit like Garlemald, but Yeah, it not could be quite. Imperial. I was about to say it could be Imperial. Like one of the Lost Legions. And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。
In our second That screenshot symbol- here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? That makes me think of Mock. こういった地域だとしても人々は This could be a ここで Magi たく thing. ましく力強く生きています。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. まあ、とにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんな What も is のを this 詰め込ん expansion? だ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではエリアの紹介をしましたので、こちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. Go on. これまでにペルペル族それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. We love a good も moblin. ともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いておりエオールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですがハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu Hanu. Hanu, get out of town. これプロデューサーレターライブとかでも話すとき吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。But the Stop most with this. important part of this So cute. are the Mamulja. トライオラを治めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャグルージャジャを筆頭にですね数多くのマムージャ族が登場してきます。The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja, but there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは Everyone gets a nickname in this その expansion. 一部 I になります can't. が多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士であ So る like 皆さんが出会い、どのような elephant 冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてじゃあここからはですね各種システムのアップデートそれからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみませんまずは何度もお伝えして恐縮なんですがついに皆さんのレベルキャップが100になります。As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? ありがとうございます。ありがとうございます。 Thank you.
皆さんとはね足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. うわすごいコメントでもたくさんね手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね Comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそここまでね我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですねついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので本当にありがとうございます。 Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあでは今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。 So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, バイパーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? お3割4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. いや Who's gonna いや stay 何 Red 言ってんだよ Mage? 結局全部やるんだよっていう人、 Who's going to play everything? Yeah, all right, that's true. I'll play everything. 当然やろうみたいな感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. コメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパーどっちもやる、結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます。 A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. 新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、 You can buy that しっかり baseball jersey. アップデートしていこうと思いま I す。 see you in Of chat. course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では I'm not a jersey guy, but I 続い bought て the バト hat. ルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。 So let's talk about the core battle content, including some new info. もうこの辺り今表示されているものは今回もしっかりありますよということをお伝えするだけです。 Of course, as far as everything on this screen goes, Right. we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This There is we go. I was the waiting for dungeons it. that are well Show me the underway, and also that dungeons. will not be spoilers for you. どうぞ。 Okay, we've seen something of this before, right? Ooh. Ooh. We're getting a Tri-Talk thing, right? Or whatever they're gonna call him. So much lightning imagery. What the hell is this? Dude, what? はい。ありがとう What ご is ざい this ま expansion? す。
まあ、祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方非常に順調に進んでおります。Every time. ですね、僕の、一時チェック、道中チェック。This amazing music you heard is shit. It's not final. But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダやエリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークな So that's the eliminator right there? いますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋 Oh, トレしす so ぎた感が Valigamonda あります is よね Tritarch? Is that the vibe? This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Kryle's gonna come join Given that us? Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support Nice. debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんには All that's left is 歌詞が Tataru. 大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 貸しじゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ Money man, 恩 sir. 返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中では The あります problem is が、 they're スクリーン all ショットいくつか持ってきたのでご themed, so they 紹 all 介し still ます kind of look like old These are ones. still in development, but we did bring a few screenshots, so let's So I take a can never look. tell what is new. こちら左から召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってますね。Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、今回それぞれの I actually love that パ summoner ー look. ツに Summoner's my 異なる favorite 素 one 材 there. 感という、それから質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね、非常に豪華になっているので、ちょっとご注目いただければと思います。I think especially the quality of the cloth really stands out.
Yeah, I like the way that looks. 際にはですね、 The draping there is really 冒 cool. 険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら貴公子、リーパー、先生術師、そしてナイトです。So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Reaper? Paladin. まあ That's 光の当たり Reaper? 具合だとあれですね、貴公子のあたり分かりやすいかもしれないですね、クオリティ。I think the Astrologian. quality might be easiest to see with the Machinist. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで、続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので次の項目進みたいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の How 大 dare 規 you 模 not コン show テン me ツ red やり mage. ますよというお I 話 need を to さ see せ that て it looks い the ただ exact きま same し as た。 all the other red We mages. have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたので、ちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。またどこ行くんだよっていう感じなんですけど、Wow, where are we going now? ご覧の通りですね、次なる大規模 I 生 want a moon 活 base. 系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. What does that 一つの星 mean? だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですね、いろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、 What is this 西方 expansion? の What is this expansion? トラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tural, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言い I'm ます。 so here for The this name shit. of this content I'm will be so Cosmic happy. Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先 Interesting. エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでねどんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開さ So れ we're て out い there く、just spreading 長 hope 期間 and の joy. コンテン Is ツにな that って the います vibe? ので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話 So を it's して like いる人が Firmament 多いですね。 meets A lot of people talking about Saint Seiya. the Ultima コスモって言 Thule. ったらもう世代によってはすぐ Planet building? そうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですね、 Love ア it. ライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からねなんと21年を誇るファイナルファンタジーXIをテーマにした内容でお届けしてまいります。
So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our Which great part, though? senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Shadow. Okay, I was calling this earlier. So I feel like Raid 1 is Shadow Lord. Raid 2 is probably the twins. Raid 3, Promethea. Let's go. Calling it now. 闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするのか、それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか、気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. Unlike the jailer in WoW, the Shadow Lord actually had a backstory that was well thought out, and they told it over the course of getting to him. So you knew who he was by the time you fought him. Just saying. こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はいではアライアンスレイドを This is what I'm here for. What is this going to be? 新たな物語が開幕となる Chrono Trigger. レイドに関してもお伝えしてまいります。 Best of Nero. And we have another new story coming with the 8-man raid. Sid and Nero こちらもですね、 by a コ bakery. ンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. Someone's RGB PC? What is this shit right there? とかけ離れすぎていて、何なんだ。 This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. ツイッチと YouTube、特にツイッチがですね、すごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。You don't all know a lot about this hardware. 一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言って Hold on. こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? こちらもですね、レイド I'm literally looking at all the symbols right now. 登場予定となっています。 Of course, there will be myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジーXIV完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので。So that is our 8-person raid. Don't do this to me, 高 man. 難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね、絶言ってる方多いんですよね。Oh, a lot of people playing ultimates. さあ、次は新たな
絶に関してのお話です。And we will have a new Ultimate Raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて、今回何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょう。 what will it be? 聞いてみよう。ゼノス。Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣。That giant Moogle. 順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか。 thinking we're going to go in order of. エデン。 Let's be- なるほど、エデンね。Eden. エデンね。 Eden. Okay. Look at these 次 two なる roommates. 絶コンテンツは These 希 two 望 best のその friends. エデンのとあるストーリーをモチーフとした内容に Just なり hanging ま out. So part of the story from Eden will be our theme. す。こちらのアートを見覚え Not even もちろんあり thinking ますよ about ね、 kissing. 光の選手の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. Interesting. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。So we hope you'll take your time with it. さあ次、コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツ If you're wondering, Jesse, what are you doing? I'm still looking at this image. I'm gonna figure this out. We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの We 非 knew 常に this from the 高 last い one. 某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなのでヒルディまた活躍してくれるか If this is ことになりま Blitzball, した。はい。 that'd be huge. Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので 7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボゼアに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Eorzea, a new field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。
So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですねしっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとして、まあ、アップデートやりきった結果本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますのでぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, content-wise. 欧州ファンフェスでお伝えしまし Go た on. 新たなリミテッドジョブ、まあ、パッチ 7.X シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Lions coming back, baby. Let's go. 魔術界を実装させていただきます。Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、まあ、ソロでも遊べるしリミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. まあ魔術界という名前ですので何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、まあ、こちらについてもねちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、まあ、交えながらですね、7.0 とか 7.X I've been looking at all the ASEAN various logos and all the things from Final Fantasy So XII. that is our updates about 7.0 and 7.x. None of them, some of them are close, but none of them are accurate. の進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk So it about could the be ASM, graphics update and because these are only progress. 13. 今回は It could be R ア symbol. ップデートもですね、ずいぶん大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての Before the stream started, we were joking around about how Final Fantasy XIV is Star So I Trek. will now show you a little bit about each race that you might want to play. And I said まずこちら that the goof would be that if we killed God, and not much like Star Trek, and So let's Shatner had to start fight with Shatner, Huron Midlander male. ここからですね what if we fight 皆さん Asm, bro, and he's 画面を見 ourself? て It's us, 左側が dude. 今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようにな Love っ it. ています。 Big So fan. the update this here will look like this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、まあ、非常に明確になってテクスチャー解像度不足していたものも I like this bit the most. 各ねパーツ The shading around the mouth, 高 it actually looks like a 解像度 mouth 化されて now かなりね見栄えするようにな instead った of んじゃないか whatever it な is. と思います。 So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけどもっ
となんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do It wouldn't also look want like the same game. keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族 Yeah. 初期装備、 The difference? 種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックス It's ア really ップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェック The も僕のチェック Lalafell? も終わりましたの Oh my で、初期装備、各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態。 Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. まあやっぱり髪の毛の質感、それからボリュ For ー me, ム表 this is 現 the かなり key. 異なってま Look す at。あと唇のね艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。 Comparatively, I love that. As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also, for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、 That's こ what こに落ちて that る is. 影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。 And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now What we have is a this gonna look Highlander like? male. 新しいバージョンがこちら。 Yo, With that the actually new like molds with his まあ face. 筋肉のね、 Oh, that's so 凹凸 much better. それに対してのこ So う much 影 better. の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。 I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。 Yeah, the scars, Yes, the before we sort of nose had a scar looks so much mishmash of, better. textures look in there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょ And now for a Highlander female, う。こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ目鼻立ちっていうのがまあ非常に鮮明になって、例えば I think I 髪の dated this 生え girl 際なんか once. もかなり自然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Ellison male. The 6 of you who play Elizon, this is for こ you. ちらがグラフィックス Yo, he looks And the great. updated version. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんか。 That is a huge glow up for him. That looks great. What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. Yeah, it doesn't have this. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、 Oh, yeah. まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが吸盤なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. Love 続 it. いてはエレゼ He ン looks great. 女性、こちらが現行となります。 They Here's picked the the worst original photo. for an Ellison female. そしてアップデート I was about to say, され no た matter what, she's エレゼン gonna look better. 形 No The matter updated what. version. まあもう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになって、これまで以上にですねイメージを保ちつつ、 I've スポ seen ーティーなら things で I はの cannot リアルさみたいな describe. ところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。
So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. The shadow? Right there, look at that. That looks so good, the armor layering. しきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版、革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. The leather looks like leather, right there. されている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So That's definitely cool. take a close look. では続いて、元からイケメンの No one plays these. Move on. 男性です。Move on. So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。It's pretty good looking already. No one even cares. こちらがアップデート版となります。This is the updated version. まあやっぱ唇のツヤとかですね。All of Japan just swooned. Is that what I heard? こういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょう。And let's take a look at the Mikote female. はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 Yo! and the update. She こ looks の great. 肌の褐色っていう表現もですね、まあ、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやって艶が I'm so glad they 出せ used るようにな darker って skin too, because that 環 looks 境光が暗いところだと awesome. 本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなってしっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, Nice. so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. まあ、特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. Yeah, she looks great. She looks so good. こちらルガディン男性です。 Yo! Continuing on to a I'm excited to see what Rugadin this looks male. like right here. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう The 純粋に texture 全部 on the パワーアップ bandage みたい looks so な good. 感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱりもともとのこの顔のね凹凸表現というのが、まあルガディン影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね I can't stop looking at his lips. This guy 自然に馴染むようになったんじゃないかなと思います。 Loves In smooching. general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディン90% of this guy's day is- いるんですけど、さらにねI gotta have そ my のフレンドが chopstick どういった on. こう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I love I the have a friend who chopstick. is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン Yes, 女 let's 性いきま go. しょう Show me, Let's take a mom. look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。
This is current. Break me, giant そしてア mommies. ップデートにより And こういった形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 So you very large, much. so soft. まあ、ルガディン女性、やっぱりこう男性と同様にですね、各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、開発されていた状態でした。So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. The eyes look so much better. Just like shockingly better. 高くなったことによって、まあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減って、しっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. Sure. だんだん化粧品 Show が me アピール my してるよ little うな気分にな people. ってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。 Let's go, the kings! The kings of the world! こちらがアップデート版。 My little cutie boy もうね、 is gonna be so 違い cute. がわからないぐらいこだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ紙はね、まあわかりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか。 You look the same. No, it's not ここも true. ね We look 見てください。 better. We look the same because we always look good. Easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. We always とにかく looked ララフェル good. の男性女性に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで。 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafels while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたの The funniest part is the single little chin, like lower lip bump. より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね、綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of Doll-like? we did make You mean adjustments warrior-like? to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, I can't wait. I'm gonna is wear much this improved. outfit like crazy. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。 Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。 Skin looks great. The skin It's looks been great. updated like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り男性と同じようにとにかく自然さを徹底して愛くるしさを残したままさらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。 As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. This poor girl just まあ discovered 特に hair 今回 gel. ね、サンプルとして She's like- 褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. It's so do we have good. a lot of Lalafells here? The whole いますよ crowd ね raises their いっぱいいます hands. よね。 There's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。 They're all in the back row. すごい売 I see っ you て up る売 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. Nah, a lot of the fellas are out working their $1 million jobs Next, an Aura male. and getting laid. こちら。 Yo, that looks way better. And here's the updated version. まあやはりこう暗い The bones look 肌にした時 great. のまあ肌の質感表現っていうのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、
まあそれから角とか鱗っていうものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。Scales? So as you can see, the texture of the dark skin. I don't know, what would you call the horns or a bone, right? Your feedback, from what No, we it's showed like previously, fingernails. And we are continuing like a to nail. improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the texture, the improved textures, really So help much out better, with the yeah. horns and scales. Also, that right there, ヨハイさんにも and that right there いいね。 looks so good. I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. Why are you doing that to 続いてアウラ him? 女性いきましょう。 He just wants to be loved. And our female now. こちらが現行版です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていうところが It's ポイントです。 crazy. So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we The think eyes we've been tell able two to different stories. It's improve that wild. even still. 特にアウラはですね、 Like this is like a sad longing, 専用の and this is like シェーダーも I 現 have れて ascended 専用の reality. 描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。We've used some special shaders for the eyes, so while you can Looks so still good. get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. Yeah, も this ち is ろん the ですね villain who's like half アウ robot. ラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気の He's ない like, I have こう瞳 transcended this というかね reality. あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね皆さんね、キャラクターね。 You want to get into character creation, don't you now? Are they ちょっと changing 今 it? 条件はま Is だ it 制 updating? 作ですが、プレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱりねグラフィックスアップデート、まあアップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では That's 続い it. てロスガルになり Yep, ます nothing to show. This, Next we and have then a Rothgar. that's it. こちらがアップデートバージョンです。 And the update. やっぱり I like 最 the も lower 大きな lip bit there. That 恩恵 looks great. はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their As long fur as more we're still realistic. operating on これ PlayStation はね 4, I も don't う think we すいません can 触ってもらって動かしてもらうのが一 fur 番 it なん up. で。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。And now Vieira male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデート I です。 hope it's just the photo of a And the rabbit. updated Son of a... version.
まあもともと完成度が高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ、影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いて My mom is very excited. And now we have a Viera female as well. If you haven't seen that video, she said, and I quote, "He's wearing too much clothes." こちらがアップデートバージョンです。 And the She looks updated. great. これだけ、黒いね、かなり濃い色、まあよりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. I'm curious about the nose. This is just a different nose. That's just a different 続い nose. てなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-die channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたので見ていこうかと思います。I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次がまあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。Love it. So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-die channel die affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。But now you will have 2-die channels to be able to create something like this. Love it. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります。Which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態。Pink. So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。And So with the our leather current dye color. capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、 That was close to pink. That was close. 出せるようになっていきます。But now you can dye both. まあこれはカラーの Red is not こ close. う Shut up. 色変化が分かりやすくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル。 Oh shit. Here's the original. So many bunny girls out there about to be like 続いて ecstatic. こちらがね今まで通り、Yo, that looks so 布 good. の部分染色できてました。And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が鈍いになるので、 That's こうい cool った shit. カラーの That's 変 pretty 更が good. 可能です。 But in the future, this is what it will look like with 2-die channels. ただやっぱり皮全体、皮の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ皮に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃ Someone get that girl a pumpkin spice latte. ちょっとそうはならないので、こういった
2部目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいません、うちのキャラクターチームのセン really ス good. を信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. 全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、できる限りですね皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね黄金のレガシー発売までの間にプロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。すいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. I feel that. To water. To the hydro homies. うまい。Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね準備の方よろしくお願いします。 Okay. We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされている方で、やべえまだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃ There's い one ますね。 person. まだ結構いらっしゃい That's ます me. ね。 Quite a few まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですねグラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しております。As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. Through すでに Stormblood. パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲が 4.0、4.x シリ I'm ーズ not へ going と to say 拡 it. 大 I'm して not い going ま to す。 copy pasta. We have expanded the free trial through 4.0. Strong enough. まだですね14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。
So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Xbox いよいよ Xbox One リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21 Welcome, 日 Sprouts. 頃、ちょっとまだ I その can't 前 wait 後 to 数 run 日ずれ stuff る可能 with 性があ you. るんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Until February Our current 29th. plan is to begin the open beta Then it's around Final the Fantasy XIV 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてエオルゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in-game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですね、もう We マ have ス a アップして date お for りま this? す。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. So we こ don't. ちらリリース4月上旬公開予定と okay, さ we せ do. ていただきます。So this will be released in early April. まあ 7.0 April への 1st. 期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawntrail. And as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. Cool. またファイナルファンタジー16は Get my ですね Torgal mount. 先日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに拡大中です。So, and also we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジ I ー am aware. 14.7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも This DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、なんとか I love when he gets exasperated. 基調講演終われた気がするのでさあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か Am I forgetting something? ロス I think that's it. え Something? Froth? ロスがある No, but I think that's it. あ Froth? I can't think of anything. ウクラマトの Ukramoto, yes. ああ Yes. そうだったそうミコッテだと思ってたんですよ。 But I totally thought Wukomat was the Mikote. ご覧いただきましょうどうぞ。 Let's look. Yo! Big Mama Furries. Let's go. They know what they're doing.
That's some dude's dream right there. Some guy was like, I dreamt that last night. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. I'm gonna need someone to side-by-side image Goofy and Pluto with Makote and Fem Hrothgars. As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Eorzea. 比較的ね出生率設定も出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが女性の出生比率が少ない種族ですが優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do So it's have reverse bunny surpassing boys. leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですねヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。 How the hell? So please Zabral? look forward to meeting them. もちろんねプレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますがどうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね、Right. ご紹介 More した money. Got it. 新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Oh.はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調講演締めたいと思います。So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, release Dawntrail in 2024. 発売日コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらのアートね見たことないキャラクターがいたりもするんですが、 Please look forward to ぜ it. ひそのあたりはねちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you, Kate.
ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表 Okay, so there's no more translation, I assume, from this point. 隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。 It's the team! Yay! Oh, nope, it's the boss. The boss is here. Everyone, the boss is here. Time to scram. Ladies and gentlemen, we're doing this. Hold on. I'm going to Reddit. I have never been more invested in a thing that isn't a thing ever. This is the most important thing in the world to me, is figuring this out. All right, we got Hrothgar, Pictomancer. That's cool. We got all sorts of stuff. That's fine. Someone made Yoshi P. Hold on. We all knew this was going to happen, so why am I even... We all knew this was going to happen. We all knew this was going to happen. We all knew. But the thing that matters is that's Newtown Solution 9. Is this a... Do we have a video? All right, so we saw this. Looks great. Here's the thing. Amazing. That's very good. Realm. This little guy. Mom says I can't play Final Fantasy XIV because it's past my bedtime. That face is so good. That's good shit. A player raid concept. Okay, here we go. This is what I'm here for. All right. Saving this image. Save image as desktop. Boom. Here we go. And then we're just putting this right on the screen. And we're doing this. Get out of the way. Get out of the way. You're all about to help me go on an adventure called Jesse Figures Out Whose Symbol This Is. Here we go. We're going down the rabbit hole. So the ASEAN symbols are based off glyphs, the glyph symbols from Final Fantasy XII, right? We know that. It's a thing. It exists. And you can see that the ones that we have available, so what they've done, they flip them upside down and it becomes the symbols. So Bellius became Lawgryph, right? And you can see like they pick little bits out, right? Here's the thing. These are only 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So we still don't have Asm. It's not here. And so Ultima is the closest one. I mean, it's close, but it's not the same. Similar to how this La Brea is close, right? Look at this symbol here. Oh, hold on. You can't. This symbol here is pretty close to this, but it's not. It's not the same. This one has a horn in the middle that sticks up past the two side ones. And it looks like this off to the side, but it's not the same. It's not the same because it has 3 little prongers, and this doesn't have 3 little prongers. It could be the mix of a few. I don't see anything in this one that looks similar. I don't see anything in this that looks similar. I don't see anything in this that looks similar. Try widening the logo. It looks much more like it. But it doesn't matter because they've already used the logo. Unless you're telling me that the next expansion is also just about La Brea. I don't buy it. I don't think that's La Brea. No, we don't know Asm's symbol, which is why I'm open to that being Asm. Because on all of them that we have, these are only 13. We have never seen Asm's symbol. And, it's possible that it's not one of these. It could be. So
lore-wise, in the lore, Azum is known as the one who like travels around and explores. Even in the new book, in the Eorzea Volume 3, they have a thing about Azum, and he looks like he's the traveler, dude. He goes around and he talks with all the people, and he like hangs out with the people. So it's feasible that Azum could have, like, while we were all dealing with Ascians and Alligans and Wars of Magi and stuff, on the New World, he like built a paradise, right? I don't know. It could be. South Seas Isles, is that what that says? I gotta be honest, I thought that said home of Lalas, which is true technically. Shout out to the home of Lalas. Okay, so this is Mericidia. And it's on the map now, so that's a thing. Mericidia is there. And then we are over here. This is where we're going to have question. So this canyon, very cool. Don't know what this is actually going to be. But the city is here. Because if this is the bridge, right? They said the bridge. So that's like Panama Canal-ish, right? That's right there. So this is the bridge. The bridge leads to North America. Oh, no cursor? Son of a biscuit. Yeah, you're right. You can't really see it. Okay. I'll put the close up and I'll do this, okay? This right here, this bit, this is the this right here, this line is sort of our Panama Canal. It has a clear crack in it, which is interesting. I don't know what that means, but this right here is the city, and then behind it is the big bridge. The big bridge connects to North America, and even though you couldn't see me do that, that's so funny. Hold on, let me North America. And this is going to be the North American city. The future city. So I wonder if that's going to be like, I don't know. Solution 9's roughly where Area 51 would be. I mean, roughly, that's true. Roughly. Area 51 is Vegas. It's more Vegas-y, so it would be down here. But like, I don't know. Vancouver has a lot. You know what? Vancouver, if there was ever a city that was made of space aliens, it's Vancouver. So like that checks out. That's not Vancouver though. I know Vancouver would be over here, even though you can't see my thing anymore. Vancouver would be over there. Can I shrink this down? Oh, the other way. Vancouver would be here. I'm aware. I know. I'm just saying. Salt Lake City. Yeah, no, if this is Florida here, it's gone. Florida destroyed. But the price we had to pay is LA went down with it, unfortunately. We lost LA. But yeah, this would be like Washington State. California and Oregon gone. Washington State. So yeah, this is Canada. What we're learning here, Canada has a future city. I'm curious if these are actually, because they're uncovered, right? So you notice that they're on the bigger version, right? There's a zone here. There's a zone here. And then there's this. Is this one zone? Is this another zone? Is this one zone? Is this another zone? Yeah, I think we could get 6 out of this. I don't know. I'm staking a claim for a theory. It's a civilization that has not been affected by any of the calamities and thus was able to advance unimpeded. Alligans are already considered advanced, so if they weren't wiped out, they would be much higher tech. I totally agree. I think that what we're about to find out is that the key is what caused it, you know what I mean? And it could either be, Azum set people on the right course, or there was something, like it's a group of ancients that made, whatever the case may be, this is something that made it, like the rest of the world, while it was getting destroyed, these people managed to make it through every time. So for the last 7 calamities, they've been doing just fine. Time out.
Time out. Time out. I'm going to trace over it. And I want you to tell me if you see it. Here's the little nub on the back of the head. Here's the mouth. Here's the face. Here's the mouth. Here's the big lizard eyes. Here's the neck. It's just one of their heads. Tell me I'm wrong. Tell me I'm wrong. That is that dude's head. Tell me I'm wrong.